an thawk lai te. Kawlram mi kuat ding an rak timi hna kha Donald Trump i an tuahmi si loin Biden le Harris cozah nih an rak tuah ciami cazin kha si. Le atu Donald Trump nih hin a pehzulh le pehzulh lo ding kha cu kan chim kho rih lo. A pehzulh khawhmi zong si, a pehzulh khawh lomi zong si, mah kha cu anmah thu si. An duh le an kuat hna lai, an duh lo le kuat lo si. Zeicahtiah cun a tlangpi in kan chim si si ahcun atu Donald Trump si loin Biden chan ah hin kuat ding ah min cazin an chiah cangmi mu tiazung nih court nih deportation tuah ding i bia an chah cangmi hi 1.4 million an si cang. Mah kha 1.4 million chung i ai tel ve mi khi an si Kawlram mi hi. Mah kha kha zaruk le zasarih kar si kha si kha cu a si cu mu. Le a tam deuh cu mah pawl hi criminal tuahmi an si ko. Criminal tuahmi an si. Cucun zei kan ti lai US phung le lam a buarmi pawl zei kan ti lai khi mi thatmi lainawngmi a firmi sualnak a tuahmi zazuat mu kan ti la cu Kawl holh cun criminal a tuahmi pawl kha an si ti si le 1.4 million mah hi Biden chan i cazin um ning si. Mah kha tia tu ci nih deportation tuah ding bak i bia chah cangmi si. Le mah hi an pehzul le pehzul lo ding cu kan thei lo. Mah hi cu Biden Biden le Harris nih khan rak tuah cangmi cazin kha si timi te kha van fianter ta ka duh. Cucun tu US ah hin Biden le Harris chan ah hin mi a that balmi mu a tlawm bik minung pakhat a tha a that balmi min cazin an lak khawhmi he illegal i lutmi hi minung 33 an si. Mah kha minung 33 zong kha tlaih ding atu hi biatak tein an tlaihmi zong zazet an tlaih lomi zong tampi an um rih. Zeicahtiah cun Biden le Harris chan i atu i ah khan cun catch and release an ti. Catch and release policy an hmang. An tlaih hna le an thlah ṭhan hna. An tlaih hna le an thlah ṭhan hna. Kha ti lengmang kha si le. Tuten hi cu Donald Trump nih mah bantuk kha duh ti lo. Atu ah Cuba ram i zei kan ti lai IS te pawl, Al Qaeda te pawl, terrorist pawl an chiahnak hna tikulh a um cu Guantanamo an ti. Mah tu Guantanamo ah khan atu Donald Trump nih hin minung 30,000 a tlum dingmi zei kan ti lai camp detaining center kha sak a timh. Le mah ka khan kuat a duh hna. Zeicahtiah cun atu i Latin America hrawng i gangs pawl, criminal tuahmi, mi thatmi pawl hi an va thlah ṭhan hna i a rauh hlan ah thla nga ruk an rak kir lengmang ti si cu US ah khan. Mah kha Donald Trump nih a zum ti hna, a zum ti hna lo. Cucaah cun fak tuk i criminal a tuahmi pawl atu Latin a hlei in Latin America thlanglei hika lei hrawng i ummi paoh hi cu mah kha Guantanamo Bay ah hin minung 30,000 tlumnak inn kha sak ṭhan, remh ṭhan, kauh ṭhan i mah khan an zapi tein kan chiah hna la ti kha si. Le mah kha kha order zong a pek cang. Atu a rauh hlan ah hin mah kha khan an kuat dih hna lai timi kha van chim ta ka duhmi si seh law. Kawlram i an kuat le kuat lo ding kha cu Trump i atu anmah Homeland Security anmah nawl kha si lai, an duh le an kuat hna lai, an duh lo le kuat lo kha si te lai le mah kong kha cu mah vial khan a bia van lehnak cu si seh law. Cucun Ireland kong kha van chim ta tlawmpal te ka duhmi cu Sathawng nih khan van chim cang ko caah khan Donald Trump nih a duh ning ah khan cun Russia ral a vennak zong ah a duh, cun China ral a vennak zong ah a duh. Atu Panama Canal zong khi China ral i ven duh ven a duh ruang ah a si. Zeicahtiah cun China nih khin vawleicung pumpuluk ah investment a tuah tikah khin sipuazi in phaisa tam tuk dollar tam tuk a phum cang. Khi a phum thluahmah mi paoh khi cu a ram bantuk in ai zoh cang. Atu i vei zong cu atu i Panama Canal zong khi zei kan ti lai US tinbaw pakhat US tinbaw pakhat a phiat bak ah khin 1 million an lak cu. Mah kha Donald Trump nih a duh lo. A fair lo tuk a ti. Zeicahtiah cun US US cozah nih an rak caw i hika hin US minung nih an va cawhmi si le kum hra an rau mah khi an cawhnak ding khin meng 50 hrawng meng 50 hrawng si i kum hra an rau le US minung 38,000 nih an nunnak pek bakin an rak veimi si cu mu. Asinain Jimmy Carter nih khan zei kan ti lai Panama cozah kha a rak pek ṭhanmi si. Le an pek lio Donald Trump nih a timi cu Panama cozah sinah kan in pekmi hna si, China cozah sinah kan pekmi si lo. Cucaah cun kan lak ṭhan la ti ko. Le zeiti pungsan in a lak lai kha cu kan chim kho lo. Asinain lak cu a duh. Atu hi Marco Rubio kha a kal cang maw kal cang hlah hme tu kha Marco Rubio kha a thlah le zeitindah a rak kir ah khan news conference zong a tuah te lai. Fox News nih khan interview an tuah an timh thaizan hi le zei ban zei mah khan thawngpang ṭha deuh kan theih lai. Greenland zong cu mah cu ṭhiam si ko. Atu Greenland khi zei kan ti lai Commonwealth tang i ummi si British tang i ummi si tikah khin zeitindah cu cu fawn ah NATO NATO member si fawn le US he tikhan biatak te van i vei ding si tikah khin a har ngai ding cu si. Asinain Donald Trump a duhmi cu zei kan ti lai national security caah khan si ko i ṭha tein an hih khawh si ahcun zei kan ti lai US ta theng va si lo zong ah khin US nih khi zei paoh a control khawh dih si China le US ral i ven khawhnak ding a lungtlin tiang si ah khan cun va lak theng kha a hau hnga maw ti zong kha keimah nih ka ruat le mah vial khan van si seh law tu tuan deuh i ka chimmi Donald Trump kong te kha ka van van peh ta ka duhmi cu tuan deuh ka chim bantuk khan a fale kha mi an i chuah nih an i chuah nih Donald Donald Junior siseh cun Eric Trump siseh cucun Tiffany te hna zong khi Ivanka Ivanka te hna zong khi miza lawng te an si president ai cuh kho lawng te an si cu atu i Eric Trump i a nupi te hmanh khi Republican Party ko chairman bak si cu mu an fit ning khi zoh hna cucun atu i Ivanka i a vapa te Jared timi zong khi Jew si mah pa te zong khi Donald Trump nih Middle East ah khin palai a rak thlah bal i Abraham Accord timi Israel le atu Arab ram pawl ningchianzi a rak tuahnak hna i palai a rak thlahtu a rak thlahmi si cu le miza taktak khin rak si. Cun atu Tiffany a fanu Tiffany a vapa zong khi Lebanon si. Cun anmah chung hi Donald Trump khi racist e Hitler e dictator e an ti nain amah khi a nupi zong khi Slovia si cu mu ramdang mi. Cun atu i Jared i sorry Ivanka i a vapa Jared zong cu Jew si cu. Cucun Tiffany a vapa zong khi Lebanon si cu. Le soiselnak ahcun tikhin Democrat pawl nih cun hei soisel ko nak hin a sining kha si lo khi information kha ṭha te theihfian kha ṭha. Cucun nan theih bantukin Donald Trump hi rak hrut seh law mirum khi si hnga lo cun president zong a tling hnga lo. Cucun van tuak hmanh law kha tluk khan impeachment voi hnih an tuah i Donald Trump nih a tei cu mu. Cu hnu ah election ah tel kho lo ding in state 13 ah taza an cuai le tei rih cu mu. Cucun a hmuh lawng te hmuh sawm kua le hmuh nin taza an cuai le a tei rih cu mu. Cu pinah election zong ah a tei rih cu swing state vialte a tei, Senate vialte a lak rih, Senate vialte a tei rih, House ah a tei rih cu cun governor zong a tei rih cu mu. Cucaah cun Laimi nih khin mihrut kan hei ti sawsawh mi khi kan timi khi kanmah thil theih lo deuh bia khin ka ruah. Cucaah cun a fim zong fim a samat. Cun a samannak pakhat cu classified document Jack Smith i a rak a rak hlathlai lio ah khan a sualnak rak hawl lio khan Biden zong interview a tuah, Donald Trump zong interview a tuah. Biden interview a tuah i Biden hi a thluak tlau cang. President ṭuan ding a fit lo ti kha a chim. Le Donald Trump kong i a chimmi cu Robert Hur si amah kha ve investigate tuahtu mu investigator a chimmi cu President Donald Trump cu a samat tuk a ti bak cu. Le a samat tuk a ti keimah chimmi si lo mu Robert Hu investigator pa a chimmi si. Cucaah cun Donald Trump khi zoh u law a biachim cu cian asinain a thluak khi samat a memory zong khi a ṭha tuk. Le cucaah American president si ding cu ai tlak. Donald Trump president a si hnu hin American hi vawleicung ramdang zong nih hin an kan upat deuh ko timi te kha tawinak tein van chim ta ka duh le ka chimmi ah khan a van tling dek maw?